Ka noho a Tā Wilson Whineray hei toa whutupōro ki te iwi Māori, hei kaitautoko hoki i ngā kaitākaro whutupōro Māori. Koirā te whakaaro o Malcolm Mulholland, tētahi mātanga whutupōro. I mate rā a Tā Wilson inanahi, e 77 ōna tau. 21 tōna pakeke, ka uru atu ki te kapa Ōpango. Pau ana te rua tau, koia te amorangi o taua kapa. I taua wā, e tētahi o nā tino tohunga o te ao tawhito. Maumahara pai a Tipiwai i a Whineray i te haerenga a te kapa Ōpango ki Awherika ki te Tonga i te tau 60. Poha ana te motu i ngā haki mau ana i ngā kupu Kaua te Māori, kaua te haere, i taua wā. Hei tāna, i rongo a Whineray i te toimahatanga o ngā whakahēnga māna i arataki i te kapa, i whakaingoatia Whineray's Whites. It was the first time that people hit the streets to protest against sporting contact with South Africa and Whineray was leading a, a team of All Blacks over there. Um, there's no doubt he would have copped criticism as a part of his role. Nui tonu ngā raruraru i taua wā. Nō muri mai i tērā, ā, ka, kātahi anō ka, ka tīmata ai Ngāi Tātou ki te, ki te haere atu kia, ā, ki reira tākaro ai. Engari, mārō tonu te tū a ngā kaitautoko, ko taua whakatau ehara i a ia. It was more about the administrators and the politicians who worked behind the scenes in order for those tours to occur. If you're going to point the finger, they are more to blame than the actual players themselves. Heoi, e mārama kehokeho ana te motu i tōna pānga ki te ao Māori. In particular the trio of Māori All Blacks that came from Auckland, Waka Nathan, Mackie Herewini and Pat Walsh. They always referred to him as a great leader and the man who they would follow into the trenches. 77 tōna pakeke. I au tōna moe inanahi i te Hohipera o Tāmaki Makaurau. Te Aturangi Stewart, Te Karere.